Bonjour et bienvenue dans ce tutoriel où nous allons peindre une scène de la mer et surtout une grosse vague. Donc là, je vais faire le dessin très simple et assez rapide des deux rochers devant et la vague surtout pour pouvoir ensuite mettre du drawing gum. Vous remarquerez que j'ai mis une bande de ruban en haut pour pouvoir faire l'horizon très droit entre le ciel et la mer. Whispers from the ocean calling me. Moonlight weaving silver through the waves. Je n'essaye pas de dessiner la vague exactement comme elle est sur la photo. Là, je démarque un grand contour et on va pouvoir mettre donc le drawing gum à l'intérieur de cette forme que je viens de dessiner. Je vous conseille, pour ne pas abîmer vos pinceaux, de d'abord la mettre dans de l'eau tiède, savonnée, et d'ensuite la mettre dans le drawing gum. Ça va protéger le pinceau et surtout utiliser un vieux pinceau. Donc la chose avec le drawing gum, c'est qu'il faut le faire assez rapidement parce que si vous revenez dessus, ça peut décoller du papier et ça peut abîmer le papier. Bon, là j'ai accéléré la vidéo, je ne peins pas si rapidement que ça, mais en tout cas, si vous voulez revenir sur un endroit, il faut que ça soit toujours mouillé en fait. Si ça commence à sécher, ça va s'enlever avec le pinceau. Donc partout où on va mettre du drawing gum, la peinture ne passera pas. Donc ici, je fais aussi quelques petites vagues ici et là, devant et derrière. Et on va pouvoir passer le pinceau sur tout ça quand ça sera sec et le papier restera blanc en dessous. J'utilise aussi un petit pic de cocktail pour faire des éclaboussures ici et là. Donc deuxième technique pour garder la feuille blanche, c'est d'utiliser un crayon en cire et ça va repousser la peinture. Donc là, on va s'occuper du haut de la mer, donc là, ce qu'il y a au-dessus des vagues, qui est une couleur plus foncée que le devant. Donc on va faire du mouillé sur mouillé. Donc après avoir mis de l'eau de façon homogène sur le haut de la feuille, je fais un jus avec du bleu céruleum que j'étale un petit peu partout au-dessus des vagues. C'est un bleu très calme, très apaisant, parfait pour cette image, auquel on va ajouter maintenant du vert turquoise. Donc le vert turquoise, ça va être la couleur dominante juste au-dessus et en dessous de la vague. Donc là, on va faire une deuxième couche dans l'eau avec le bleu céruleum. Là, je prends mon pinceau que j'essuie, donc il est presque sec. Et ce que je fais, c'est que j'enlève un peu de couleur grâce au pinceau sec pour faire des reflets dans l'eau. Et on ajoute un peu plus
de cette jolie couleur turquoise en dessous du blanc des vagues et parfois un petit peu au-dessus. Donc souvenez-vous qu'on avait mis de la cire en bas de la feuille, ce qui repousse la peinture et qui permet d'avoir un peu cette impression d'écume. Donc une dernière couche sur la mer derrière avant de passer au rocher. Le mouvement du pinceau, c'est bien gauche-droite ou droite-gauche de façon horizontale parce que sinon on aura l'impression que la mer penche, ce qui n'est pas possible, n'est-ce pas? Donc là, je viens au rocher devant. Je fais une première couche très diluée de jaune d'ocre pour pas que ça soit trop foncé, pour donner un peu de luminosité avant de foncer avec d'autres couleurs. Donc ici, le jaune d'ocre est légèrement humide encore. J'ajoute un peu de terre, d'ombre brûlée pour faire les ombres. Donc après avoir fait le deuxième rocher, je reviens au premier pour ajouter d'encore plus d'ombre. La peinture est humide, elle n'est pas mouillée. Donc vous voyez, quand j'ajoute un peu de couleur foncée, ça reste doux, mais ça ne fuit pas partout. Et si vous trouvez que les bords des traits qu'on vient de faire sont un petit peu trop durs, on repasse avec un pinceau humide, pas mouillé, parce que si vous mettez trop d'eau sur votre peinture qui est déjà sur la feuille, c'est ce qui crée ces auréoles qui sont pas très jolies. Par contre, avec un pinceau humide, on peut estomper un petit peu pour que ça fasse plus doux. Passons au ciel. Donc après avoir ôté le ruban de masquage délicatement, on mouille tout le ciel avec de l'eau claire. Bien évidemment, la mer, elle est sèche. Là, on va mettre du bleu d'outre-mer de façon homogène. Et en bas, j'ajoute un tout petit peu de magenta. Le magenta qui va donc donner un petit reflet rosâtre en bas du ciel.
On va ajouter un petit peu plus de contraste en fonçant ici et là où c'est plus foncé sur la photo. Donc avec le bleu de cérélium, mais ici, dans les endroits encore plus foncés, je vais ajouter un peu de gris de Paint. Alors ça va être un petit peu fort au début, mais si vous estompez avec de l'eau claire tout autour, ça va bien se mêler aux autres couleurs autour. Repassons aux rochers. Donc il nous faut plus de contraste sur les rochers. C'est pas une surface lisse, donc la lumière elle va tomber sur les rochers et faire des petites ombres un peu partout. Donc il faut pouvoir varier les couleurs, les valeurs sur les rochers. Donc ça essentiellement c'est de la terre d'ombre brûlée mélangée avec un peu de terre dessinée. Bon, la mer. Occupons-nous de cette grosse vague. Donc juste en dessous de là où on a mis le masquage, donc le drawing gum, il nous faut des petits endroits où c'est plus foncé. Parce que la vague, quand elle tombe sur elle-même, ça crée des ombres. Donc ce turquoise bien foncé, on va le mettre juste en dessous du drawing gum. On ajoute aussi du turquoise tout en bas dans l'écume. On risque pas d'en mettre trop si on a bien mis de la cire partout qui repousse la couleur. Allez, un dernier petit coup de contraste dans la mer derrière pour bien ajouter la différence de couleur entre le fond de la mer et cette grosse vague. Puis on va laisser sécher notre peinture pour retravailler les détails. Donc c'est bien sec,
la peinture est bien sèche, donc on va pouvoir enlever le drawing gum. Il faut bien faire attention quand on enlève que la peinture soit sèche, sinon on risque vraiment d'abîmer la peinture, soit d'étaler la peinture, les pigments qui sont pas secs, soit de déchirer la feuille. Donc on peut l'enlever avec le doigt délicatement, ou si ça vous fait mal au doigt, vous pouvez aussi prendre un petit bout de ruban collant, l'entourer, faire une petite boule et de l'enlever comme ça. Donc voilà notre peinture pour l'instant. Donc vous avez vu, on a cette jolie vague qu'on va maintenant modifier un petit peu parce qu'on ne peut pas avoir que du blanc partout. Donc on va faire un mélange très clair d'un jus de bleu. Alors moi j'ai pris du grid paint, mais vraiment à toute petite pointe, que j'ajoute beaucoup d'eau dedans. Et on fait les petits ombrages sur la vague, là où elle retombe, afin que ça fasse pas un gros bloc blanc. On laisse sécher entièrement la peinture. Puis on va venir faire les détails avec de la gouache blanche. Donc la gouache, c'est exactement comme l'aquarelle, sauf qu'il y a un ingrédient en plus qui le rend un peu plus épais. Une brosse à dents, vous mettez la gouache sur votre palette. La brosse à dents, elle est légèrement mouillée. Et hop, avec le doigt, on le fait vers nous pour ajouter plein de petites pointes blanches qui va nous aider à faire cette écume sur cette vague. Qui manque plus de rendre ces rochers devant un peu plus intéressants. Donc ils ont besoin d'un peu plus de contraste encore. On ajoute des ombres et de la lumière en jouant avec les couleurs, le pinceau. Donc j'étale les couleurs comme la terre de sienne, la terre d'ombre brûlée, et pour bien les mélanger, pour pas que ça fasse bloc, on prend le pinceau qu'on a essuyé sur l'essuie-tout pour étaler un petit peu, pour créer quelque chose d'homogène. Je protège la mer avec une feuille de brillant et là je viens de mettre un petit peu de brush-out. Alors si vous n'avez pas du brush-out, c'est un pigment sec, vous pouvez aussi faire la même technique avec la brosse à dents avec une autre couleur. Il faut juste que la peinture soit assez épaisse pour vous donner à peu près le même effet. Le brush-out, il réagit donc avec de l'eau claire. Dès qu'on le touche, il s'étale et ça fait comme la végétation. Donc on va faire la même chose de l'autre côté, sur l'autre rocher. Je vais faire quelques détails avec ce petit stylo
marque Artistro. Donc c'est du gel blanc. Je vais ajouter quelques détails sur les rochers en faisant des petits points. Alors en bas des rochers, j'ai ajouté une peinture assez épaisse de Payne's Grey, donc de gris de Payne avec un peu de vert. Et avec la carte de crédit, je tire dedans, donc c'est humide, c'est pas mouillé, je tire dedans pour faire des brins d'herbe, un peu de végétation, rendre ces rochers un petit peu plus vivants. Donc quand tout est sec, c'est le moment d'enlever le ruban de masquage, le moment le plus agréable où on voit cette peinture entourée de blanc. C'est formidable. On a ajouté quelques détails avec le stylo blanc si on en a envie, dans les vagues pour faire un peu plus de détails. In the quiet of the evening, waves come rolling in so free. Whispers from the ocean calling me. And in the soft embrace. Voici la peinture finie. Quelle jolie scène. J'ai envie de m'asseoir là-bas et contempler la mer avec mon chien. Allez, à bientôt et merci à tout le monde. Let it flow, oh let it flow, let it flow. In the heart of water, let it be. Stars are gently waving.